Shar tersar nar ngae, nuijeq-anr daeyaq-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. สวัสดีค่ะ yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma de. Or, dawqcawq puq ma iqnyir deuq-or. Uicuiv uqshoe banae lar nae laeqhmq lar-euq gar nae lawr iqnyir deuq. Marmar-aer nar siqlaq geuf bae yalar or khoer kawr mr siq. Daeflar nar muiq-ir haeq laer ghae nga iqnyir deuq. Teumirnae ircif dzaeq nanq gaq nya-a lawr. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Panq tiqkhaeq lar khaeq taef-aer 18 ghaq jawrluf nga-a lawr. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de. สวัสดีทุกคนนะคะ Lar ur-eu ngeur nar tiqpov lar ma de, jawr ma de, aqjeq guiqlanq shar caw mawf nya laer tiqpov ngaeq ur naeqlaf sher-a lawr iqnyir deuq. Jawrduq uicuiv jawr tsaq-a sher. Iqnan navnav-aer dawqpae pae gar dur-eu ngeur nya iqnyir deuq-a lawr. Mirnae yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de-a lawr. สวัสดีทุกคนนะคะ Aqdov jur, Ardov jur hawluf nga arlawq, aryuif aer-aer ท่าหนึ่ง ท่าหนึ่ง laer de arlawq. Dawqcawq puq ma aryuif aer-awr, noeqmawr mya de arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer ngar taef lar-euq maqngeur. Yaerbof dzawzaq nyiq ghaq laer lar mae arlawq, nymrnov gar bi urlar ma arlawq. Teumirnae yawqha navluf jawrshar dov-eu lafkhoer, nuisar of-eu lafkhoer, bawle zale-eu lafkhoer jawrluf taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox ghaeluf nya laer ngaeqcawq mr lef sher arlawq. Aryuif aer nar tif laer toeq laf ngar ardov jur-awq hawluf. Arcar arcar laqkhaq, arsar laqkhaq. Dawqcawq puq ma de arlawq, dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or arlawq, aqduimaf siqnya nar khmqnya mae laer aer-eu khoer, khmqnya ni gharduq arlawq, โรคไต โรคไต garkawv arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-aq marmar-aer nar, ngar jir ni teunav nav-aer jav ghaq siqzaq khawf maqngeur arlawq. Aerkhawf laer cawqdeuq lor, internet gar lor laer ข้อมูล tov-aer yamawr ngae tiqjawr, yawqghaq navluf-anr bae laer bisiq mawf mir-a lawr arlawq. Khmqnya ni gharduq ghawq siq-eu nargawr laer aer nga lawr heujeq, aqkaq pawnae nar beu โรคไต arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-aq myanmyan nar, saqdeuf dzaqtav nar pyeuflar laer aer, maqngeur nar jirbaq dawr, yahawq dawr tov lof-aer nar pyeuflar laer aer arlawq. Khoerdeuq dawqtawvluf-eu khoer yahawq dawr jirbaq dawr maqngeur nar saqdeuf dzaqtav harngeur jeq heu dawqtawvluf aer ma aqyuif aqnyir deuq-aq. Ghawq siq nargawr-euq dawqpaeq duqpur เป็นจุดเริ่มต้นของโรคไต laer aer nya nga lawr. Aerkhawf ni-aq teu taef-aer maqngeur ni, aqduimaf ไส้กรอก lor, ลูกชิ้น lor, มาม่า lor, ngaqsaq kavpawf lor tov-aer dzaq-eu teu dawqtawvluf, saqdeuf teu-anr โซเดียม teu ghawqmyani anr mirnae, myaqmyaq nar อาหารแปรรูป teu gar nae lar nga laer teulof aer nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae aqduimaf ghawqmya pov yawawq yawyaer yaer yawyaef yaef laer tov-aer janrdzaq mir-a lawr arlawq. Maqdzaq ni khawf maqghae nya mir-a lawr, taeq lar-euq nar beu aqyuif aqnyir deuq arlawq, yadzaq paq-aer mir-a lawr. Teugar nae myaqmyaq lar nga laer jav jav yaw yaw-aer ngar dzaeq maqya dzaq nga laer teulof aer nya arlawq. Myaqmyaq mawrdo lafkhoer pyeufdov lef-eu nargawr teu-aq, aqduimaf nae dzaq anr lef-eu gar nae pyeuflar nga laer teulof-aer aer nga aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Teumirnae aqduimaf yanrnya ni gharduq arlawq, khmqnya ni gharduq khawf ngeur ma lawr. Teumirnae heu bisiq bigaq-eu jeq pyeuf-eu ma nymrcif aryamq lafkhoer arlawq nar, yaerbof dzawzaq deuq-anr bae bisiq bigaq mawf nya arlawq. ABS 36 deuq dzeurlaf ngae jawr hawr-eu jir-euq gar dur mir-a lawr. Yaefsiq-eu bala-euq lafkhoer nar, aerkhawf ghoeqsiq bala-anr tsaq-eu nar, 23, 24, 25 laer tsaq nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. 23, 24, 25 laer tsaq nga. ABS 36 bala heusiq-eu gharduq 23, 24, 25 laer, heupov-aq, ABS 2 pu nae jawr-eu deuq-anr bae lawr, pu gar jawr nae dzaw-eu deuq-anr arlawq, darbof tawq ma, darbof dae ma laer heulof-aer arpyar daqtaq ma arlawq. วันพุธ ngae nan ช่วงบ่าย laer heulof-aer taq-euq lawq ma aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Smq nan ngae nan, nan'ghanr paw ghanr hawq dzaq ghaq-awr nae tawq ma laer lawr. รายละเอียด nar ngar video clip janr nae tiqpov yurdav laf-awr, saqlaq deuq-anr to-awr nae nawmaf jir ngaeqcawq laf ma arlawq. ABS 2 irkanr jawr nae dzaw-eu deuq khawf 40 ghaq dzaeqni jawr nga arlawq. Tiqnui khof dzaw jir-eu gharduq, teumirnae laqkhaq caw caer ma. Nar, dzaw jir-eu gharduq, รูปเดี่ยว khoer yatawq mirnae lawr aqyuif aqnyir deuq heu aqduimaf-anr bisiq bigaq taq-eu jeq pyeuf ma lawr arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer arlawq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq yaerbof dzawzaq deuq gar gardzer jawr taq-awr nae, hiqhiq laer uirkhoeq uirkhoeq jawr nga arlawq. Nymrcif nar, teumirnae aqyuif nyaf nyiq-anr bae hageuf ur ma de arlawq. Lar-awq de aqnyir bawbaw-or arlawq. Aqgeu ghaq jeq laer kur le laer nymrnov bi aer taef-a. Nuir hawsher, nuirtsaq hawsher. Ok. Aqbur mqpyawr arciv jiv urlar-eu duipiq aqmawr dov yawhuiq mir-aer. Ok. Lmrboq-ir mir-a de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma laer dawqcawq puq ma de arlawq. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma siq. Nymrcif nar, yaerbof dzawzaq nyiq ghaq naeq-aer dzoer ma arlawq. Bala arjeq yawmir navluf ngamaf เจ้าหน้าที่ deuq รายการ lafkhoer yaerbof dzawzaq heudeuq lar ur-awr nae bi mr dzaw lar aryamq pyeuf-eu lafkhoer nymrcif aqyuif nyaf nyiq-anr tsaq nga arlawq. Teumirnae maeqhu pawle-eu gharduq arlawq, yaerbof yaerdawq laeqhmq laf-euq khoer naeq-aer aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ni khawf ngeur, ghaq yurgeuf ni khawf ngeur. Miqyaer-anr aqduimaf guiqlanq sharlar ma arlawq, guiqlanq baeqter shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq-eu ma. Nymrcif yaerdawq nar sardawq ghov-eu aryamq lafkhoer nawr ngamaf-anr par sheuqkeuv naeqlaf-awr, aqyuif aqnyir heumyav ghaq-anr nawr sheuqghae naeqlaf-awr nae ngamaf tiqkawv lof-aer yajawr, tiqkawv lof-aer yadzaw-geuf-eu nawq-eu yaerbof yaerdawq lafkhoer nawr nuima tsaq-eu lof-aer nymrcif aqnyir aqyawf nyaf nyiq ghaq-anr zmq-awr nae ngamaf-anr maeqlanq kale naeqlaf-awr, Nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, ngamaf yangaeq yatmr jeq dawqtawvluf nawq-euq gharduq muiq-eu sarkir pyeufni, Miqyaer-or, nawr ngamaf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. 20 ghaq dzaeqni hawluf nga de. Heu tiqkhaer larkhaer taef siq aqdui pyaeq-aq live-eu arlawq. Teumirnae aqdui pyaeq-anr ghaq cawbif-eu ghawqmyani jawr nga arlawq. Tiqpov tiq ghaq tiq ghaq-aer heulof-aer aryamq zmq-awr nae heulof-aer bimaeq ma arlawq. Nar nganyaf nyaf gar gar dzer jawr nae ghaq cawbif ma de. Ngaeq ngae tiqjawr heugar maqngeur, oerba ya haw-a de. Oerba khoernar กล้อง pyeuf nga, aqyuif aqnyir deuq aqduimaf nae oerba nae hawluf nga. Ok ma-aer arlawq. Mirnae aqgeu ghaq baeqter aqjox-aer le laer nar beu, tsawrmyanr dzaw-eu arkhof aqgar nae oe-euq le laer baeqter aer ghaq-awr, aqgeu ghaq baeqter maeq le laer nymr nmr danqbae bae taef-a. Ok, nuinyaf nyiq-a tsawrmyanr aqyuif aqnyir deuq naeq-aer dawqcawq puq sher. Dawqcawq puq ma, ngaq shirma nar miqpyawr laer kur ma, arjeq arshar nar khawfni laer ceu. Ngar nar yaerdawq khawfni jawr, nymr ardawq dawqkhof jarlif jawrluf jeq pyeuf ma. Ngar nar maqmuiq nae dov jeq pyeuf ma arlawq. Maqmuiq pu jawr nar maeqha khaqpuq bae jawr nae dov jeq pyeuf ma. Ngar nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar jeq pyeuf ma arlawq. Ok. Nymr nmr maeq ngae nar tersar teunav maqtser ngaeq khav de. Ircif maqgaq-ir paq lawr, aqyuif aqnyir deuq bae arlawq. Ok, nawq-anr bae aryamq bif ma nar. Yawqnav dawqcawq puq ma, ngaq tsawrmyanr nar Deqliq laer kur ma. Ngaq arjeq arshar nar khawfni juq bya. Ngar irdawq khawqnymr bae jawr nae yaerbof nyiq khof tiqkov bae jawrluf ma arlawq. Ngaq arkhof nar khawfni nymr 21 khof bae jawrluf ma. Ngar khawfni maqbaw nae dov tiq ghaq pyeuf ma. Ok, nuima tser tanqtanq mir-a laer cawqdov le paq ghae lar maqngeur nya. Jeq maqnga arlawq, aqyuif aqnyir aqduimaf naeq-aer jawr heu guiqlanq shar cawluf mae. Kanrpaw dawqcawq puq urlaf duidui nga. Miqcur pawcaeq jeq dawqcawq puq ma. Arlawq geu khawf hawluf arlawq, aryuif burceuv laf, miqtuiv, arce ceu muiq ghawqmya ghaq aqdui pyaq nae jawrluf nga de arlawq. Teumirnae haeq nawq nae laeqhmq taq-euq lof-aer gar hmq mae-awr, gar hmq bae ghoe-awr nae ghaq bibif ma de arlawq. Ok, aqjeq aqjox-aer le laer, aqjeq garkawv dzawgeuf lar-eu le laer, nawq-anr bae aryamq bif ma jar pov-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Ngar khawfni iqnan gar Kalizaq jan jeq parduq nae lawr, jawrdeuv ghoeq lafkhoer nae ghaq bifnaeq lar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Jawrdeuv ghoeq lafkhoer nar, arjanq tser janq laer jav-aer khawfni ngar nar ngaq janq tiq janq nae irdov laf-awr nae ghaq bifnaeq lar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Jawrdeuv ghoeq-eu uqdzan nar nawr-aq kakhof jeq laer mae arlawq. Nar arjanq ngaq nar jan guiqlanq hawr-eu jan pyawqnaq laer jav mae arlawq. Jawrdeuv tiq bae nae anr ler ma arlawq, aqnyir deuq arlawq. Heugar bae nae nar, a hawr ba laer bi paf taq nae jav mae arlawq. Mirnae a lafkhoer bae nae nar jan guiqlanq laer ma gar nae dzawgeuf tiq yurdov laf jeq pyeuf ma arlawq. Dzawgeuf tiq ngar tiqpov guiqmawf mya arlawq. Dzawgeuf tiq nar, jan jeq maqanr nar, Miqyaer nuima tsaqni maqdzanr nya laer mae arlawq. Ngar yaerbof tiqpov guiqmawf mya. Heqbyaer deuvma 11 deuvyaq 6, jan jeq maqanr nar, tiqjeq ghae nae Miqyaer nuikhanr shirni maqdzanr nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer jawr-eu gar kharlar-eu tsawrhaq Miqyaer aqdir jawr mae laer jan-awr, laejae-awr aqyawf-anr sharpov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif mae laer khawf yajan mae. Ngar gar hmq nae ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar arlawq, aqdui ha Kalizaq deuq lawr, Kalizaq ma laer aerkhawf ni aqdui ha jan ghaq baq nya mya arlawq. Aqdui ha noeqtmq yawqjeq ma-iq ja ngae, aqdui ha tiqjeq paqpar noeqtmq ngae tiqjawr maqpyeuf ler nya ngae, aqdui ha jan ghaq baq jeq anrlar nya-awr nae guv jeq khawf nae anrlar nya mya lawr. Mirnae aqgar jawr aqnyir deuq bae ghaq bifnaeq mawf nar, jan jeq anr lafkhoer aqdui ha nae noeqtmq taq-eu jeq baenae lekeuv nyani, heulof-aer jan lafkhoer nae aqdui ha kuirdof ciqdaq ma laer heulof-aer mawf jeq pyeuf ma. Aqdui ha jan jeq maqanr nar tiqjeq ghae nae Miqyaer nuima tsaqni nuikhanr shirni maqdzanr nya lawr. Mirnae aqdui ha jan lafkhoer Miqyaer-aq aqdirmar jan mae laer noeq-awr nae aqdui ha maqmr peuq maqshar peuq jeq baenae aqdui ha jan lafkhoer kuirtof ciqdov peuqlar-awr laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Jawrdeuv nyiq lafkhoer baenae anrler ma. Jawrdeuv nyiq nar, guiqlanq shar-eu gharduq laer mae arlawq. Yorhaq deuvma 15 deuvyaq 16 ngar tiqpov guiqmawf mya. Nawmaf nae ngaq-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Nawmaf ir-awr arsiq siqle uqtaf, arsiq khoer zif-awr gmqni, ngaq nae nawmaf-anr tserdov-awr tsaqtsov-euq ma. Khoermirnae, nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr, Aqda-anr kharshar-eu jeq aqyawf nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Heugar yaerbof heudeuq khawfni heugar byacaevni aertaq mya lawr, aqyuif nyir deuq-awr lawr. Heugar aqyuif nyir deuq bae ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, aqdui ha Miqyaer bae guiqlanq shar ngae, yawqha mawf-eu jeq yawqha loq-eu jeq sharnya mya-a lawr. Aerkhawf ni, yawqha loq-eu jeq yawqha mawf-eu jeq shar ngae tiqjawr, maqbif naeqlaf-eu nymr nae nymr shar nar nymr maqbif naeqlaf ngae tiqjawr, aqdui ha khawfni nuinyir nyir lar nya mya-a lawr. Aerkhawf ni aqdui ha guiqlanq shar ngae aqjox shar-eu le laer khawfni, aqdui ha yawcaw tser lar nga aqnyir deuq. Aqdui ha guiqlanq shar-eu heu, jan lafkhoer nae guiqlanq shar maqlaq? Nawr jan lafkhoer nae guiqlanq shar nar Miqyaer nawq bae nae bifnaeq laf nya mae lawr. Aerkhawf ni aqdui ha guiqlanq shar ngae maqaer, jan nuima povpov lavlar ghae-eu lafkhoer guiqlanq shar nar aqdui ha shar-eu heu maqpyeuf ler nya jir jav-a lawr. Khoermirnae, heugar jawr-eu aqyuif nyir deuq bae nae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya. Aqdui ha aqjeq loq-awr nae aqjeq mawf-awr nae aqjeq shar-eu maqkhaq lawr. Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae aqdui ha Miqyaer bae shar ngae tiqjawr, aqdui ha mawf-eu jeq lof-eu jeq za mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma lawr aqnyir deuq. Dzawgeuf smr lafkhoer anr ler ma lawr. Dzawgeuf smr nar, nargawr taqler-euq gharduq laer mae lawr. Ngar Jarlif deuv gui mawf mya. Maqtaeq deuvma 9 deuvyaq 22. Khoerngae, iqbax sarpyaeq ma lawr aqnyir deuq. Maqtaeq deuvma 9 deuvyaq 22. Khoerngae, Yeqsur nargawr narghof ghof haw-awr, zaqmiq aqbur khoerghaq-anr hawmawr-awr aernaeq-eu, Zaqmiq-or, laqkhaq caer-awq. Nawq-euq jan-eu jeq baqdanae nawq-anr bi taqler-euq mae. Khoerngae, yaq-anr nae zaqmiq aqbur khoerghaq taqler-euq mae. Garkawv heukawv nar, yaerbof lafkhoer baenae, zaqmiq aqbur tiq ghaq 12 khof byanni, shiq dovdov-aer nar yaq zaqmiq aqbur tiq ghaq pyeuf mae lawr. Zaqmiq aqbur khoerghaq 12 khof ni aqyawf narluf ngae lawr. Mawq-awr deuq khawf haqngeur gar baenae ir nae aqyawf nargawr lavsav taq-ir khawf ni, aqyawf maqtaqler nya lawr. Ngaer dzaeq ngaer dzaeq aqyawf par nar lar. Aerkhawf ni tiqnan zaqmiq aqbur heughaq aqyawf Yeqsur garma oerkanr tsaevtsaev luf ngae aqyawf yagaq ngae tiqjawr, aqyawf-aq shaqdawr khawf ni dawr. Aerkhawf ni aqyawf nargawr taqler mawf nuidzanq anr mirnae, aqyawf aqcawq maqmawr ni ciqcur sav-aer Miqyaer-euq paerkhanq lafkhoer aqyawf toeqciv-ir ngae tiqjawr, aqyawf nargawr taqler-eu gar yamawr-a. Khoerngae heugar Yeqsur nae aerkhof naeq taq-eu dawq heudawq tiqpov gui mawf mya. Zaqmiq-or, laqkhaq caer-awq. Nawq-euq jan-eu jeq baqdanae nawq-anr bi taqler-eu mae. Miqyaer aqyawf, Yeqsur aqyawf haeq laer maqaer-a lawr. Ngaq nae lavtaq naeq mir nawr taqler maeq laer aer-eu jeq maqnga. Gar taq nar, jan-eu jeq, nawr jan-eu jeq baqdanae nargawr bi taqler-eu mae laer aertaq lof-aer durni, haeqgar aqyuif nyir deuq bae ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, nawr ngar aqjeq narnuf maqkhaq. Nawr narnuf nargawr teu aqjeq la? Nawr jan lafkhoer Yeqsur baenae sar-awq. Nawr jan nar aqjeq nargawr maqkhaq, Miqyaer nawq bae lavsav taq naeq mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf mya. Mirnae tiqpov paq-aer mawf mya, jan ghaq kavlar-awq laer heulof-aer aernaeq mawf mya lawr nar, ba lafkhoer baenae anr ler ma. Ba lafkhoer nar, ba-euq uqdzan nar jan pyawq naq ler mae. Heugar jan pyawq naq laer ngae tiqjawr, jan jeq jawkawv ghawqmya jeq jav mae lawr. Jan yawshuif maqaer, jan yawngaef maqaer, zifdan ni jan maqaer, aqdir jan. Heugar heunav maeqshaer ghawqmya ni jav mae lawr. Heugar nae ngar zaler-eu dzaeqdzaeq-anr nae heugar aqyuif aqnyir deuq baenae khawf ni ghaq bi yamawf mirnae ngar heugar bae lafkhoer nae tiqkawv dovlaq ma jeq nga nar jan paw smrmuiq muiq-eu laer mae. Yaqkov deuvma 2 deuvyaq 5 ngar tiqpov gui mawf mya. Ngar zawr gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Miqyaer mirtsaq khoertav jawr-eu Irsaqyaq-anr jan paw smrmuiq muiqlar-awr ni, aqyawfmaf-anr tserdov-awr aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq jeqbir of-awr, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer bijawr ma laer sarjax dzaq-eu tsawrhaq maqngeur-a lor. Garkawv ni byacaevni aertaq mya lawr nyir dawq. Aqdui ha Kalizaq deuq aqcawq ha maqjan deuq aqdui ha Kalizaq deuq bae hawlaf ngae tiqjawr aqjeq-aq, Kalizaq pyeuf taq nae irshaq shaq nga laq, tiqjeq ymq jeq maqjav nga laq laer aqdui ha baenae aqcawq ha hawlar mae lawr. Aerkhawf ni heugar aqdui ha Kalizaq deuq baenae heulof-aer aqyuif nyir deuq bae ghaq bifnaeq mawf mya. Aqdui ha nymq aqjox lof-aer shaqluf lof hawr khawf ni ghaq taqbaq laer aernaeq mawf mya lawr. Aqdui ha Miqyaer-euq lafkhoer Kali-euq lafkhoer aqdui ha aqjox yasaq khawf ni tiqnan aqdui ha shirngae Miqyaer mirkhanq lafkhoer aqdui ha jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-awr smrmuiq muiq-eu tsawrhaq pyeuf ma laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf jeq pyeuf mya, pyeuf ma lawr aqnyir deuq lawr. Aqdui ha jan lafkhoer aqjeq laer shaq khawf jeq nyir, Yeqsur jawrgar baenae nan-anr nae yawdaef daef ngae, Yeqsur bae ghoe-awr Miqyaer bae ghoe-awr aqdui ha kuirtof ciqdov ngae tiqjawr aqdui ha Miqyaer nae tserdov taq-euq jeqbir of-eu tsawrhaq khawf pyeuf-awr nae, aqdui ha janpaw smrmuiq meuq tsawrhaq pyeuf ma laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Dzawgeuf jeq anr ler ma arlawr aqnyir deuq arlawr. Ngaq nar arjan ngaq jan guiqlanq hawr-eu jan pyawqnaq laer ma arlawr. Lafkhoer nar jan guiqlanq tif jan jeq maqanr nar Miqyaer nuima tsaqni maqjanr nya nyiq, guiqlanq shar-eu gharduq smr, nargawr taqler-eu gharduq bar, jan pyawqnaq tif, jan paw smrmuiq meuq laer mae arlawr. Ngar haeqgar nae gar bae ghaq yalar-eu jeq dzaeq nar, nargawr taqler-eu garkawv nae ghaq bifnaeq mawf mya. Aqdui ha Kalizaq deuq nar ngae tiqjeq paqpaq narlar ngae maqaer, aqdui ha jan paw ghaq baq baqlar nya. Aqdui ha aqjeq laer jawr nae Kalizaq pyeuf ma laer aerkhawf ni, aqdui ha nargawr narlar nae maqtaqler nya nar, aqdui ha Miqyaer bae maqghoe ni aqdui ha naeq-aer pawpav laf laer aqdui ha ghaq ghoe lar nya mya, ghaq baq lar lafkhoer. Aerkhawf ni, aqdui ha haeqgar jawr aqyuif nyir deuq bae ghaq bifnaeq mawf nya. Aqjeq laer narlar-eu maqkaq, aqdui ha Miqyaer bae ghoe-awr, aqdui ha Miqyaer bae ghoe nae shar ngae tiqjawr, aqdui ha narnuf nargawr bae nae Miqyaer lavsav taqnya mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf jeq pyeuf ma. Laeq ma. Aqmeq. Heujeq nuima caer tanqtanq mir-a maqsiq, kawrkawr mar ngaeq jir ma nga laer noeq mir-a maqsiq. Awqtov laer tuiq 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 laer zawr ngaeq nya nya de arlawq. Ghaq jir zalar mir-a arlawq. Aqyuif aqnyir deuq ngar uicuiv cuiv iqnan aqyawf nae maeq gar ja shaw-eu maqngeur. Kalizaq janr jeq garkawv pardmq heu aqjox jox nga laer aqduimaf narhaq-eu deuq nar cirzanq ler paq lawr. Aqjeq ardzanq tif ardzanq nyiq a lafkhoer ba lafkhoer laer aqjeq anr nga laer aernar, heugar heu deuvma deuvma-aer nar deuvma aqyawf deuv aqyawf-euq lafkhoer, aqyawf kawv aqyawf yawf hawq kawr aqyawf-aer haeq laer jav gar aer nga aqyuif nyir deuq-aq arlawq. Teumirnae Kalizaq janr jeq garkawv pardmq heu yaerdawq khawqnymr anq ma de laer hawq aer jeq pyeuf ma lawr. Aermawf nar heu-aq tiqdzanq lafkhoer arlawq, yaerbof Jarlif-euq garkawv heu-aq tiqdzanq lafkhoer ghawqmya kawv ur nga, ghoeq kawv tser kawv byanni lof ur nga nar, Miqyaer-euq garkawv laer anr nga lawr. Aqyuif nyir deuq nar beu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq garkawv laer, heu tiqkawv-euq lafkhoer ghawqmya ghawqmya tiqdzanq lafkhoer ghawqmya kawv laer heulof ur nga arlawq. Aqyuif nyir deuq teumirnae aqyawf haq nar ardzanq ngaq zale laer aer mirnae, heugar ardzanq ngaq heu hmq mae laf. Dzawdeuv ghoeq-eu lafkhoer-euq ardzanq ngaq laer nga arlawq. มันเป็นบท บท laer par jav mirnae lawr arlawq. Heugar nae-euq lafkhoer nae tiqkawv tiqkawv-aer laer aqyawfmaf laer yurdov lef-awr nae khoer mirnae, ardzanq lor a lor ba lor laer heulof-aer jav nga laer uicuiv bi ghovshaw mawf nya arlawq. Aqyuif nyir deuq arlawq teumirnae, aqcawq pov-aq bur miqpyeur nawq-anr bae aryamq bif ma de arlawq. Nawnyaf nyaf jawrduq uicuiv par ma laf maqngeur ma-iq. Ok ok. Bur miqpyeur bilar ma de arlawq. Uiq-anr laf ma de. Tap. Ok. Yawqnan dawqshawq puq ma. Ngar iqnan yawdeuv ghoeq nae ardzanq kof bae yataq ma arlawq. Ngaq ardzanq kof uqdzan nar, tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar ni Miqyaer mr-eu laer mae. Tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar ghaq, tsawrhaqzaq maqmuiq dzerdzaq irluf ngae, Miqyaer maqmuiq dzerdzaq maqbi ir ni, aqduimaf bae bi noeqpov bi noeqpar laer Miqyaer gar mrluf jeq pyeuf mae arlawq. Mirnae tsawrhaqzaq jir Miqyaer bae jan-awr noeqpov noeqpar-awr maqnoeqpov maqnoeqpar nya nar jir Miqyaer bae ghaq ghoe-awr ghaq kavlar nyani, ghaq kavlar ni Miqyaer bae ghoe-awr nae noeqpov noeqpar-awq laer tov-aer nae maqmya ngar dzawdeuv tif bae anr ma. Dzawdeuv tif-eu uqdzan nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aer ngae aqduimaf kakhof-eu jeq za-awr nawq-anr nawq-anr nae yawdaef daef-eu yadzaq yadawr taq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mirnae aqduimaf ya-eu jeq pyeuf mae. Mirnae Miqyaer bae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae aqduimaf nawq-anr nawq-anr nae yawdaef daef-awr aqduimaf kakhof-eu jeq za mae laer aernaeq mawfmya. Ngar Jarlif tiqdeuv gui mawfnya 2 Gawrliqtu deuvma 8 deuvyaq 9, nawmaf aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-euq Kali guiqlanq yawdzanr siqnya luf-eu mae. Aqyawf smrmuiq muiq khawf nawmaf-euq gharduq irshaqzaq pyeuf-eu mae. Pyeufle-eu mae. Aqyawf irshaq shaqle-eu baqdanae nawmaf smrmuiq muiqlar-eu mae. Miqyaer aqduimaf gharduq aqyawf smrmuiq muiq khawfni Miqyaer mirtsaq khoertav oeka-awr aqduimaf gharduq irshaqzaq pyeufle-eu mirnae aqduimaf aqyawf bae jan paw smrmuiq muiqlar-awr aqduimaf-euq saflar paw smrmuiq muiqlar-eu jeq pyeuf mae. Mirnae aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr bae yaghoe nga laer tov-aer nae mawfmya. Zaqdeuv nyiq bae anr ma. Zaqdeuv nyiq nar Miqyaer-euq dawq nae, Miqyaer-euq dawq nae aer ngae tiqjawr tsawrhaqzaq bae noeqmawr lar jeq nar Miqyaer-euq yaerdawq yaerbof pyeuf mae arlawq. Teumirnae aqduimaf nan nan nae Miqyaer-euq yaerdawq yaerbof-awr yapov caer-awr yagui nae Miqyaer bae ghaq yakavlar nga laer nae mawfmya. Teumirnae ngar Jarlif tiqdeuv gui mawfnya. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvyaq 16 nae 17. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer coeq-eu mae. maeqnaeq tsovnaeq-eu yawlaeq toeqmaeq-eu maeqpar tsovpar-eu hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni mrbyan-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq byanlar khoflar-eu yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Jarlif nae, Jarlif heu-aq Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-awr nae, Jarlif heu tsanr-anr tsawrhaq yaq-anr maeqpar jeq ghawqmyani jav mae arlawq. Maeqpar maeqnaeq tsovnaeq-eu hawr-eu yawlaeq toeqmaeq-eu hawr-eu maeqpar tsovpar-eu hawr-eu tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni mrbyan-anr nae, teudeuq gaqtawvluf Miqyaer nae bi noeqdov-awr boftaq-euq mirnae tsawrhaq yaq deuq jir maeqnaeq tsovnaeq paw maqaer, yawlaeq toeqmaeq paw maqaer, maeqpar tsovpar paw maqaer, ghaq ghaqkhav lar nga laer tov ghaq bifnaeq mawf jeq pyeuf ma. Jawrdav smr bae anr-aer ma. Jawrdav smr bae lafkhoer nar, guiqlanq shar jeq nae, guiqlanq shar jeq nae aer ngae tiqjawr, tsawrhaq yaq deuq-aq guiqlanq shar caw maqaer, haeq nawr nar ngae, aqyawfmaf-anr guiqlanq shar caw ngae, heulof-aer tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw, yawqha aqcawq bae guiqlanq shar caw laer jav mae arlawq. Mirnae jirmaf guiqlanq shar caw ngae tiqjawr ghaq maqbaq ni guiqlanq shar-awq laer aernaeq mawf mya. Mirnae ngar Jarlif tiqdeuv gui mawf nya. Lurkaf deuvma 22 deuvyaq 32. Aerkhawf nawr jan jeq maqya byovjir ni, ngar nawq-eu gharduq guiqlanq shar-eu ma. Nawr ngar dzawr-eu gar, nawr ngar dzawr-eu gar, uqkhof ngae, uqkhof le ngae, uqkhof lar ngae, ngar nawq-anr cawq zaqlanr nuideuq, nawq-eu cawq nuideuq-anr ghaq bif-eu, ghaq bif khav lar-awq. Tov lar taq ngae jawr-ar, jirmaf Jarlif lafkhoer Miqyaer nae bi tuvluf-anr guiqlanq sharnaeq gar noeqmawr-aer mae arlawq. Miqyaer nae bi tuvluf-anr guiqlanq shar caw ngae tiqjawr, aqyawf-euq zaqlanr deuq aqyawf dzawrpaw ghoflar-awr, aqyawf-euq ghaq bi khav larni Miqyaer janrnaeq jeq pyeuf mae. Mirnae jirmaf guiqlanq shar paw ghaq ya khav lar-awr, jirmaf nargawr narluf ngae aqdirmaf bae guiqlanq bi shar caw lar tsawrhaq deuq jir dzawr mya arlawq. Heu ngae tiqjawr jan-eu ghaq maqbaq ni Miqyaer jan-awr guiqlanq shar caw ngae tiqjawr aqyawf nargawr bi taqler naeqlaf mae laer aernaeq mawf mya. Mirnae dzawgeuf jeq bae anr-aer ma. Dzawgeuf jeq ngaq-euq ardzanq nar, tsawrhaq yaq noeqpov noeqpar ni Miqyaer mr-euq dzawgeuf tiq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr dzawgeuf nyiq, Miqyaer-euq dawq nae dzawgeuf smr, guiqlanq shar jeq nae ngar heugar nae ya-aer jeq nar guiqlanq shar jeq nae laer ya-aer ma arlawq. Tiqpov nav tirmaf jir hawmanr kaq gar dzawr nae guiqlanq shar caw maqaer, tiq ghaq tirghaq ghaq baq ngae ghaq bif-awr guiqlanq shar caw-eu tov lof-aer deuq bae aqdirmaf ghaq maqbaq ni guiqlanq lavshar caw naeq nga laer tov ghaq bifnaeq mawf mya guiqlanq ma. Ok. Yawnya nya arlawq, heujeq aqbur miqpyeur nar ปี 1 dzawluf-a, aqyuif nyir deuq arlawq, ปี 1 ปี 2 laer, heulof-aer argu nyaef gu-awr nae bimr dzawlar-eu jeq guiqlanq pyeuf-awr nae, aqyawfmaf ya dzawluf-eu tiq wirca pyeuflar, dzawjeq dzawkawv tiqjeq arlawq. Kalizaq jan-anr jeq khoer dawqpaeq duqpur aqjox-aer jantsaq paq nga, yaerbof lafkhoer aqjox jox-aer taq nga laer heugar nae laer, aqda saqlaq lor maeq-a lawr, saqlaq lor-aer jeq maeq-eu lafkhoer aqyawf haq ya dzaw-awr nae, paw or paw-aer janr nae bimaeq dzaw jawr-aer, aqgar maeqshi aqyuif nyir deuq nae lof-aer bi dzoerlar nar, กล้อง lor laer heulof bi jawrlar-eu gharduq bimr dzaw-euq jeq khawf pyeuf ma arlawq. Teumirnae ghaq zalar nya aqgar tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar larni Miqyaer mr-eu laer aer heugar bae lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar larni Miqyaer mr-eu laer aer khoer-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr teu-euq lafkhoer khawf Miqyaer gar mrluf nga arlawq. Aqduimaf yawqhar yawqha ya povmawr nya, aqyuif nyir deuq, ngaq-euq gharduq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr khoer aqjeq nya laer ya povmawr nya. Khoer povmawr dzeur-euq ngeur nar, khoer siqduq lar-euq ngeur nar, yawqha khawf yawduq bawlar, yawqyaer khawf ghaqlar, nuisar of, guv-eu jeq-anr khawf ghaqler, yawduq bawlar nae lawr. Miqyaer ngaq-euq gharduq nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yawqjeq navluf-eu lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae daefnya mir-a laer ngaq nmr heudmq duq yawduq baw mir-a. Teumirnae yawdaef daef ngae tiqjawr, shaq-eu zanq-eu aqjeq par keuvle law khawf nae-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ngaq lafkhoer javluf ma laer heu siqnya dzeur-euq ngeur-euq nar lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Heulof-aer siqnya dzeur-euq ngeur nar yawduq baw nya. Ghawqshaq shaq-aer ghae aryamq lafkhoer khawf yawduq baw. Ngar aermawf-eu nar, Miqyaer-euq lafkhoer jan zif-awr Kalizaq nga laer yawqjeq navluf yawduq baw nga laer ghaqbaq baqlar aryamq maqjav laer aer-eu maqngeur. Ghaqbaq baqlar ngae tiqjawr ghaq yurduq jav nya, aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar larni Miqyaer mr-eu laer aer-eu taq, yawqnan navluf Miqyaer gar hmq mrluf nga, aqyuif nyir deuq. Aqduimaf daefzir yawqjawr navluf ya ซ่อมแซม lafkhoer javluf-eu mirnae, ya noeqpov ya noeqpar lafkhoer javluf-eu mirnae lawr. dawq ngaeq ngaeq-eu gar nae, iqnan ngar heulof ngaeq-eu gar nae, nuisawq tiqjeq-aer ngaeq-ir, sarpaeq tiqjeq-aer ngaeq-ir laer, heu-aq maqtsaq nga or-e laer, Miqyaer heulof-aer tiqjeqpaq panmaeq naeqlaf-awr nae, aqjox-aer ngaeq-awr tsaq nga. Arghaq-anr aqjox ngaeq-awr tsaq paq nga, aerlof-aer dzoerle ngae aqjox ngaeq paq nga. Ghawqmya jeq Miqyaer maeqnaeq laf nya arlawq nar, mrjeq sarkawv maqaer, daefjeq daefkawv maqaer arlawq heu-aq, Miqyaer aqdui noeqpov noeqpar ni mrnaeq laf-euq nar, yawdoer garma-anr canluf-eu ngeur nar khawf, yawmuiq garma-anr canle ni gharduq Miqyaer mrnaeq laf-euq arlawq. Nar teumirnae nar nyiq jeq tiqjeq Miqyaer aqjeq keuka zmq-anr nae mr nga nar, Miqyaer-euq dawq nae lawr aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer-euq dawq aer-eu taq, car-awr jaceuq teu khawf Miqyaer-euq dawq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq. Guiqlanq shar-eu teu khawf Miqyaer-euq dawq pyeuf nga. Cawq nae guiqlanq dawqmaeq taq-eu gar bae narhaq-eu teu khawf, aqgar maeqluf-eu maqkaq guiqlanq dawq teu khawf Miqyaer-euq dawq pyeuf-awr, Miqyaer-euq gharduq sarkir kamq teu khawf Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu nga. Nar yaerbof gui anr taq-euq khoer khawf guiqlanq dawq pyeuf-eu nga. Arlawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqduimaf naqgaq jav, Facebook jav, YouTube jav, TikTok jav ngeur teu, arlawq aqduimaf zmq ngae tiqjawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqdui-anr aqjox maeqnaeq laf nya, aqjox aertaq nga laer aer-eu teugar hawhaw-aer dzawgeuf kar-eu arlawq heu, Miqyaer aqduimaf-euq daefzir-anr heu noeqpov noeqpar ni mr-eu tiqdzer dzaq-anr paer nar, Miqyaer aqdui-euq daefzir heu saflar kakhof ni gharduq mr-eu ardeuv artiv tiqtiv khawf pyeuf-eu mae. Arlawq aqyuif aqnyir deuq teumirnae aqgeu dzerdzaq-anr nae aqdui Miqyaer-anr sharpov paq nga laer laejae-awr nae sharpov-eu heu-aq muiqdui dui nga laer heu mawrlar nya. Arlawq teumirnae yaerbof yaerdawq heu Miqyaer-euq dawq heu-aq Miqyaer zmq keuka tiqjeq khawf pyeuf-eu nga aqyuif aqnyir deuq. Arlawq hawr-eu haeq laer paraer mawf nya. Nawr ngar Miqyaer-euq lafkhoer janzif-awr nae Kalizaq ma laer Miqyaer nae kur-euq mir-a laer ngeur-euq nar, Miqyaer-euq gharduq sarkir kamq-eu taqbyaer aqyuif aqnyir deuq arlawq, taqshafdawr taqguv. Miqyaer ngaq-anr aqjox muiqnaeq laf-eu nya laer harmawr le gar laer mqpar aer-eu ma. Haryaef lar ngae, aqdui haryaef lar ngae lawr tov-aer jav mir-a lawr le. Heughaq naeq-aer mawr-ir, heughaq naeq-aer mawr-ir ngae yaef lar-eu, ngar nawq gharduq guiqlanq shar caw nya mae laq, heulof-aer gar dur nya le, Miqyaer ngaq-anr heulof-aer gar dur nya le laer yaef lar ngae, heulof-aer ngaeqcawq-awr sarkir kamq naeq-awr ghaq bif-awq. Mrhaw-awq arlawq. Aqjeq mirnae aernar heu aqdui-euq sarkir baqdanae tsawrhaq tiq ghaq-anr kakhof nya-eu maqsiq lawr. Aqdui ngaeqdov ghae ngae, heughaq ghaq baq baq baq-aer jawr-eu law maqsiq lawr aqyuif aqnyir deuq arlawq. Heulof jawr ngae yaqler nae aqyawf ghaq za-ar nae, haeq lawr, kakhof jeq za dzeur noeqpov noeqpar nyani Miqyaer gar mr-euq ngeur nar, aqdui Miqyaer-euq gharduq tiq ghaq-anr kakhof-eu jeq pyeuf dzeur-euq mae khoer. Arlawq teumirnae Miqyaer aqdui-anr muiqnaeq laf khoer aqjeq nga laer zmq-awr nae ngaeqdov peuq-awq, sarkir kamq peuq-awq. Arlawq heulof janr peuq-eu ngeur nar, Miqyaer-euq gharduq haeq heu Miqyaer-euq dawq aqdui aqcawq-anr biftsaf-ir jeq khawf pyeuf-eu mae. Arlawq aqyuif aqnyir deuq nar, gar smq kawv tiqkawv guiqlanq shar-eu jeq nae laer aertaq nga lawr arlawq. Guiqlanq shar-eu jeq nae laer aertaq heu, tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar ni Miqyaer mr-eu khoer guiqlanq shar-eu jeq nae Miqyaer mr nga arlawq. Guiqlanq yawdzanr nae mr, Miqyaer-euq dawq nae Miqyaer mr, guiqlanq shar-eu jeq nae Miqyaer mr nga arlawq. Guiqlanq shar-eu laer aer-eu khoer beu, Miqyaer beu guiqlanq shar-eu jeq maqpar loq nga lawr. Aqyawf ghaq guiqlanq pyeuf taq-euq mirnae. Aerkhawf guiqlanq yashar khoer aqsur ghaq nga nar aqdui nga, aqdui yashar nga arlawq. Guiqlanq shar ghaq saf ghawr-eu lof-aer Miqyaer-anr car jaceuq-eu hawq dzaq-eu lof-aer laer aertaq arlawq. Aqdui guiqlanq shar jeq khoer tsaev-ir-euq ngeur nar, saf maqghawr ni pyeuf-ir lof-aer dur-eu beu. Arlawq car-awr jaceuq-eu jeq khoer naq-ir-euq ngeur nar, hawq maqdzaq ni dar-euq gar dur-eu beu. Arlawq teumirnae maqbyan maqloq maqloq mqcav ni pyeuf-ir shaw beu. Arlawq Kalizaq daefzir guiqlanq shar-eu jeq taq aqdui saf ghawr-eu lof-aer lof-aer yabi pyeuf nga. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq shar nya-eu tsawrhaq pyeuf-awq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Ngar yaerbof dzawzaq-anr ghaq yabif ngae heulof taef-aer bif ma. Nawmaf tiqjaw le dov-awr nae gar mr dzawdzaw ler-eu teu of le ngae, tiq ghaq-anr-aq guiqlanq shar caw-awr nae of le de laer, yawteq tiqjaw tiq ghaq teu-aq guiqlanq shar caw ghaq laer, aqgeu ghaq-anr shar caw-eu khoer maqnoeq dov nya nya laer ngeur nar, saqlaq-or aqnyir saqlaq-or, nawq-anr aqlaf tsaf ma laer aqlaf tsaf-anr khoerghaq bae tav laer nyaeftaeq-awr guiqlanq shar caw-awr nae of le laer heulof-aer การบ้าน bif le arlawq. Teumirnae mrdzaw le laer heulof-aer ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui nae guiqlanq shar caw-eu baqda mirnae arlawq, ghaq zaler-awr noeqpov noeqpar-awr daefzir Miqyaer-anr sharpov lar-euq khoer-aq, tiq ghaq-eu zir-anr kakhof-eu jeq pyeuf-eu mae aqyuif aqnyir deuq arlawq. จงช่วยทุกโอกาส aer mae lawr. Yawqyamq navluf iqnan laer kharaer-eu lafkhoer laer aertaq arlawq. Aqkaq sanqbof lafkhoer nar, heu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu sarkir kamq-eu maqaer, guiqlanq shar-eu heu maqaer arlawq. Aqduimaf-euq saevdzeuf pyeuf-ir ni mrnya nar zawr muiq nga laer lawr. Arlawq heu gar dzawgeuf mya arlawq nar, uqshoe aqnyir daeqlif nae maeq-eu gar arcuiv anr-euq nar arlawq, jan-anr guiqlanq hawr-eu jan-anr pyawq naq laer ya aer mya lawr. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, yawqnae ghaq bif khoer ghaq za duidui lar nya arlawq. Aqdui jan-eu lof-aer pyeuflar nga arlawq. Nawr jan-anr jeq nawq-anr kakhof-eu mae laer Yeqsur Kali aer-eu teu, aqduimaf-anr keuvni heugar nar-eu khoerghaq-anr taef aernaeq-euq maqngeur. Nargawr siqdov-eu nargawr nar-eu aqma khoerghaq-anr aernaeq-eu taef-aer maqngeur. Iqnan dawq heudawq aqduimaf-anr jir keuvle nga. Aqdui-euq jan-eu jeq aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu nar paraer taq maeq lawr, nawr jan-eu jeq khoer ghawqpaf arnuiv huini anr nar beu gawqjawq heu ba iqmalavshav-anr jif-ir-awq laer nar khawf jif-ir mae laer aer-eu khoer arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf nuijan landaeq ni ya laejae nga siq laer mawrlar mir-a arlawq. Aqjeq mirnae nga nar nuijan maqanr-eu maqngeur-a aqyuif aqnyir deuq. Nuijan maqanr-eu maqngeur-a, aerkhawf nuijan maqzif-eu mirnae, tiq mawr tiqjeq-aer povlav par, tiq mawr tiqjeq-aer, Miqyaer ghoe mae laer dur-aq, yawqha nuikhanr geuf tsaev jir taq-awr jawr noeqlar ngae, Miqyaer-anr shar povlar laer haeq heujeq-aer ghawqmya jeq povpov lavlav jav-eu baqda mirnae arlawq. Heu-aq, jan-eu guiqlanq hawr-eu jan-eu ghaqpyawq garkawv maeqnaeq laf heu, yawduima-aer aqyaer huiqnya arlawq, yawduima-aer gardanr tsoeq nya. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, jan-eu jeq maqanr nar Miqyaer nuima tsaqni maqmr nya laer aer heu ngeur nga arlawq. Aqdui ha kharmr kharshar-eu jeq khoer, yawqjeq navluf khar pyeuflar-eu jeq khoer-euq, jan-eu lafkhoer aqduimaf mr ngae tiqjawr jan-anr baqda mirnae pyeufler-eu heu-aq yawduq baw nga aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni-aq, maqngeur-eu jeq mr khawf Miqyaer ghoer nae mr ma nga laer, yawjawf yawlaf-aer daef khawf Miqyaer ghoer nae daef ma nga laer heujeq aer-euq ngeur nar, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu aer nuir-a gar dur nya lawr. Arlawq, teumirnae heu aqduimaf landaeq ni yasar noeqlar-awr nae yayan nya arlawq. Ardanq bae-eu nar beu yawqhar yawqha ya tser mr le mir-a lawr, ngar Miqyaer-anr jan khoer arnavni jan-eu nya laer lawr. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, teumirnae aqdui jan-eu navni arpoeq aqjeq za khawf aqdui jan-eu navni za-eu laer siqlar nya lawr. Arlawq, teumirnae nar, guiqlanq shar gharduq guiqlanq shar garkawv nar-eu soeq aer dzeur-euq mir-a arlawq. Guiqlanq shar-eu keuvni jan-anr lafkhoer yashar mae aqyuif aqnyir deuq arlawq. Jan-anr jeq maqanr ngeur nar shar khawf tor lof dur taef. Aerkhawf jan-anr lafkhoer nae shar-euq ngeur nar tiqdawq taef khawf jan-eu arpoeq shar-eu arpoeq khoer jav. Arlawq, teumirnae Miqyaer-aq khaqmae-anr haw-eu maqngeur, aqdui mr gar haw-eu maqngeur, nuima-anr haw nga. Nuima-anr, aqdui-euq nuima khoer Miqyaer-anr dawqpae aqjox taq nga laer gar haw nga. Arlawq, teumirnae jan-anr jeq heu-aq nuima-anr lof-anr lof-anr le, nuima-euq lafkhoer taf-eu arlawq. Teumirnae jan-anr baqda mirnae nargawr khawf taqler laer aertaq nga lawr arlawq. Nar, jan-anr pyawq naq laer aer paw nar ghawqmya kawv aertaq arlawq. Jan-anr pyawq naq lafkhoer khawf aer-eu yawq nar beu jan-anr paw smrmuiq muiq-eu laer aertaq nga lawr. Jan-anr paw smrmuiq muiq-eu laer aer-eu heu aqyuif aqnyir deuq arlawq, ngaq-anr hmq ghaq zawr zaqlar nya. Ngar yawqhar yawqha yaeqcaeq caeq haw-awr hawkhof-aer ngae aer ma, daefle-awr nae ngaq-euq daefzir heunavni jawrkeuv laf, iqnan keuvni jawrkeuv laf nya-eu hawkhof-aer ngae, ghawqshar shaq-aer ghae haw-euq-aq, aqda maqbaw nya or-e, mrcoeq aqnmr nya or-e, khoerba dzaq ngae mir dzaq, yuf ngae nan yuf laer, dzaq-eu maqjav ngae aqdzanq khar lef laer heulof-aer heunav keuvni shaqshaq-aer huiqlar-euq zaq khawf ni-aq, aer ma, nuima lafkhoer-aq Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer noeq-eu hmq tiqbyan ni urluf nya yawzaq-anr ngae nae. Teumirnae heugar hmq-anr yamawr ngae or ngar beu jan paw smrmuiq muiq-eu tsawrhaq ngaq lawr laer, jan-anr lafkhoer nyaeftaeq taq nae daef-awq laer ghaq bif ma aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nawr jan-anr lafkhoer, Miqyaer jan-anr lafkhoer nyaeftaeq taq-awr zifdan ni daef-eu ngeur nar, Miqyaer tiqnan keuvlar ngae, aqdui-anr ciqgor naeqlaf-awr, guiqlanq bifnaeq laf-awr, Miqyaer aqdui-anr maqbyaerdzae-a laer heu ghaq bif mawf nya arlawq. Ghaqbaq baqlar-eu baw taef-a. Baw khawf ni-aq Miqyaer jawr paw yawkawr kawr ma-aer ghoflar-eu khoer kawr arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq lafkhoer khar pyeuflar-eu jeq shaqzanq khoer aqdui nae tser-euq mirnae pyeuflar. Miqyaer nar muiq-eu garma aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf mae. Aerkhawf aqdui tser-eu khoer myaqmyaq tiqpav yawqha nuikhanr tsaqni tser-eu mirnae, haeq khoer aqduimaf nae tser-euq shaqbymr khoertawvluf-eu jeq pyeuflar. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr maqbyaerdzae-awr, uqshoe daef tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu mae laer aer-eu khoertiv Miqyaer gar mrluf-eu mirnae, tiqnan keuvlar ngae Miqyaer panmaeq naeqlaf-awr arlawq, jan-anr paw smrmuiq muiq-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu arlawq, Miqyaer kakhof naeqlaf nga. Jan-anr jeq baqda mirnae aqyuif aqnyir da, aqdui jan-anr lafkhoer mr nar, jan-anr jeq khoer nae aqduimaf-anr kakhof naeqlaf-awr, jan-anr arpoeq baw nga laer heu ghaq zalar mir-a laer ngar jir ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma lawr arlawq. Aqyuif aqnyir deuq ngar aqduimaf naeq-aer maeqlanq kalar-euq maqngeur, ngar jir ni sarkir kamq jeq pyeuf le arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqmya nymrcif aryamq lafkhoer arlawq. Nawr ciqjiv lavse bu nar nawr jaer ciqjiv lavse. Ok laer jif anrlar nae, aqdui paeya smr maqluf laer arlawq mawr jir ni gharduq guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq de arlawq danqbae-awr nae nymq keuvni jawr naeqlaf-eu heu guiqlanq zawr ma-aer huiqnya arlawq. Kalizaq jan jeq pardmq lafkhoer arlawq tiqpov par aer-euq ngeur nar, khosana lof-aer-awq dur nga arlawq. Laf-eu jeq lawr, Kalizaq jan-anr jeq laer aer-eu heu, aqyuif aqnyir deuq heugar heudmq jav-awr nae aqduimaf gui-awr aqduimaf dzaw-euq ngeur nar, Kalizaq jan-eu jeq jan tsaqlar nga laer heumawr lar nya byacaevni. Naef saqdaq jov ghae-euq Miqyaer aqjox ghae-eu, Yeqsur Kali aqjox ghae-eu, tsawrhaq aqjox ghae-eu, yaerbof Jarlif aqjox ghae-eu, dawqtawvluf heudmq-anr bofanr taq nga, อธิบาย anr taq nga arlawq. Zawrduirma-anr muiq-eu pardmq pyeuf nya arlawq. Ghawqmya jeq dawq khawf yurdov taq-euq paq aerkhawf heudmq nar, aqkaq dawq pawnae janr taq-euq nga laer heu bisiq jeq pyeufle aqnyir deuq arlawq. Teumirnae aqduimaf Kalizaq jan-anr jeq khoer ghawqmya pov, haer ngar lafkhawv haw-ir ler, ngar nyirpaq nae heulof bi haw-ir ler laer zaq maqbaw nya mirnae laer, gawr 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 le nya-a nae yaqkhof zaq ya ciq mae jer laer, zaq ya baw mae jer laer, heulof laqkhaq caer caer par ghofle-awr khoerghaq nae ngaeq laer ngaeq lof par pyeuf-ir nae janrkhar lef-awr, khoerghaq-anr sharler-euq mirnae khoerghaq nae za-euq laer, khoerghaq nae bifnaeq laf-euq laer heulof par janrkhar lef-aer nae, nuijan povpov lavlav-aer guiqlanq shar, Kalizaq geuf, aerkhawf yawqjeq yawq-anr khawf par ghoe laer heulof ghae nar, jan-anr jeq maqbyan nya aqyuif nyir deuq, jan-anr jeq yawqngaef yawqkuq yawqngaef ghardur nya arlawq. Sheuqga lof-aer lawr, heugar khawf maqbyan, gawr maqbyan lof durler nya. Teumirnae aqyuif nyir deuq aqduimaf jan-eu paw smrmuiq muiq-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu, jan-eu paw zif-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu, arlawq, jan-eu paw ghaqkhav-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae, jan-eu lafkhoer guiqlanq za-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq nar, nawnyaf nyiq-anr narhaq-eu dawq jav nya nae aryuif lawr. Teumirnae narhaq-eu lof-aer aqjox nya laer lawr, nymrcif หัวข้อ naeq-aer tafler-awr nae dzawgeuf ma. Nawq-euq nar beu jan-eu guiqlanq, arlawq, jan-eu pyawqnaq nawq-euq nar, Miqyaer tsawrhaqzaq noeqpov noeqpar ni mr-eu mae laer hmr tafler nae, nawq-anr bae ter narhaq ma. Miqyaer nawr noeqpov noeqpar ni aqjeq aqjox-aer mrnaeq laf-eu nya laer heu uicuiv cuiv sarkir bi kamq mawf mir-a lawr. Ngar nar, ngar bae noeqpov noeqpar ni mr nar, ngar heugar maqdzawr le kawr ngae-awr, ngar yawqha nuidur nuilov taef geuv yaf-awr, yawqha yamawf mr yawq bae nymr yamawf nuima geufmawf-eu, yawqha nuihanr taef geufmawf laer turjav ma arlawq. Aerkhawf ni tiqnan nar ngar gar oekeuv nae Miqyaer guiqlanq shar ngae dzaw-awr, ngaq bae teudeuq noeqpov noeqpar larni Miqyaer ngaq-euq lafkhoer gar mrluf nga laer siqlar nae ngar Miqyaer guiqlanq shar ngae dzaw-awr ngaq-euq nuihanr geufmawf-eu nuidur nuilov deuq Miqyaer nae yurdzae zir naeq-a. Arnar, ngar heugar dzawle jir Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngar jir yawqha yawqha noeqcaev-awr yawqha ma nae aer-euq mirnae yawqha yawqha noeqcaev-awr nae dzawle jeq pyeuf ma. Mirnae ngar danqbae lof-aer garcae arsaq saq nya ni laer ngar yawqha noeqtmq taq nae dzawluf ma. Aqmeq, aqmeq. Yawqha-euq nuikhanr geufmawf-eu khoer yaerbof dzawle-euq nar khoerlof ghae khoer-aq maqtsaq nga laer bimawr laf-eu khoer nga lawr lawr. Miqyaer nae aqdui-anr parnaeq laf-eu, aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nymq-mr heugar hawluf-eu nawqma ha jawr nawq-anr siqnya tsawrhaq hawluf nar, nuikhanr shir taef-a laer noeqtmq ma. Aqyuif nyir deuq arlawr ngaeq urlaf nya mae de. Nar nawq-eu gharduq nar, nawr jan-eu jeq-anr uqshoe nawr aer mir-a lawr, jan-eu paw dzerdzaq-anr tafler-awr nae, hmq-anr nae ghaq zalar mir-a laer aer-eu khoer hmq-anr, jan-eu jeq-anr tafler-awr nae, nawq nae puq haw mawr haw-euq jeq jan-anr baqda mirnae pyeuflar-euq mae laer aer nya-eu tiqjeqpaq-eu sarkir siqnya mawf mir-a lawr, narhaq mawf mir-a lawr, gaq mawf mir-a lawr. Jan-eu baqdanae yawqha nae puq haw mawr haw yaf-euq laer nar, ngar nar ngae laer aer nga. Ngar maqmuiq-eu jawr ngae sanqbof yaef dar jawr ngae laer aer nga. Teunae kaq baenae ngar bur ardzaeq narlar nae lawr, bur ardzaeq narlar nae ngar yapaq taf. Teunae kaq baenae nar, ngaq da khawfni laqbuiq meuq bae jawr nae gar mr nawq-a lawr. Nar ngaqma tiq ghaq taef-aer shaq la. Nar ngae kaq baenae paef haq-awr nae jawr ngae tiqjawr, heugar khoerdeuq baenae khoerngae nan saqlaq tiq ghaq laer nyiq ghaq byanni gar bae guiqlanq sharcaw jawr can-a. Nar ngae kaq bae nar ngaqma nar, ngaqma nar aqyawf saqlaq khoerghaq baenae ngaq gharduq guiqlanq bi sharcaw mawf-a lawr nar ngar nar shafdawr nya. Aqjeq mirnae nar saqlaq teughaq garkawv maqsiq nya gar aqjeq mirkur nae guiqlanq bi shar-eu. Ngar nar heulof noeq nya nar, ngar ngaqma baenae aernaeq siq, aqma-awr dzanrkur-ir le taqbi shar laer nar, saqlaq khoernyaf khawfni irdov dzeur maeq lafnyir paw irdov ngae jir nae tiqjawr ngaqma ir ghae nae kurkhof laf-aer nae guiqlanq shar-aq. Guiqlanq shar ngae tiqjawr khoerngae kaq baenae nar nartaf pan taq maqpan taq ni, nartaf tawrlaer darkaf nae piqtaeq-a nae gar baenae nom yurdav taq-a lawr. Nar ngae kaq baenae saqlaq khoerghaq guiqlanq shar haq ngae tiqjawr laer lawr, jawrpaq ngaq jaqlaer baw-anr laf sanr baw-anr laf nae khoer bawqpan ngae lawr nar gar nae nar, ngar noeqlar tiq hmq nar, Miqyaer heu-aq aqdirmar jawr nga laer lawr. Nar ngae kaq baenae ngaq-euq mawrnar tmq paef taq-eu, aqcawq nar paef haq sawr nar taqler la. Nar aerkhawfni ngaq-euq nar maqpaef ni, paef taq gar nae maqtaqler ni, maqbyan dov nae nan-anr nae yadaef dov-a ler. Nar ngae ha nar ngar shirler shirler yawdui ma nar-a lawr. Nar aerkhawfni ngaq khoerngae nan nae nar ngaq mawrnar khoer tiqnan sar tiqnan taqler naeqlaf-awr nae, ngar khawfni โรงพยาบาล nae ya oe ka maeq lor mirnae, heu nar ngaq nae puq haw mawr haw jeq pyeuf ma. Jan-eu jeq heu-aq yawdui ma-aer, baoq anr nae yawdui ma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf nga lor aqdui ha heu. Heu nar ngar jan navmaqtser ngaqma jan-euq mirnae laer aer nga, ngaqma jan mir ngaq nargawr taqler-euq lor. Mirnae heu hmq nar ngaq nae puq haw mawr haw tiqjeq pyeuf ma lor. Jan-eu baqda mirnae arlawq, Miqyaer lavsav-eu jeq-anr ya toeqciv-eu arlawq. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, yawqghaq navluf Miqyaer-anr jan-anr nae Miqyaer nae bipyeuf ler-awr cawba-euq jeq khoer jav taef arlawq. Iqnan yawnyaf nyiq-a sarkir jir muiq-eu sarkir jav mir-a arlawq. Teumirnae jan-eu ghaq baq taqbi baq-ir arlawq. Par baq-ir lawkhawf nae kawrkawr ma of khof lar-eu aryamq bijav arlawq. Tiqkhaer larkhaeq ghaq baq baq-ir nar par of khof lar nya lawq laer heulof-aer ghaq bif ma de aqyuif aqnyir deuq arlawq. Irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq aqgeu tiv-anr jawrluf law maqsiq nymq-mr aqdui-euq nuima lor, aqdui-euq nuinoeq lor, mrjeq sarkawv lor, maqngeur nar daefjeq daefkawv lor, aqjox ghaeluf law maqsiq arlawq. Yawqghaq navluf naeq-aer Miqyaer jawrluf-awr Miqyaer sheuqghae luf-ur laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Irkanr paw nae bofanr lef-euq deuq hawluf ma de. Aqmeq aqmeq เชื่อมั่นในพระเจ้า. Ardov gaq maqpov arlawq, ardov gaq uqcif yawmir navluf, uqcif yawmuiq jeq, uqcif yawmuiq Miqyaer bosav de, Miqyaer bosav luf de nar beqtuvluv arlawq. Laejae-awq de, aqnyir deuq-or, ardov khawf laejae luf ma de. Heugar heudeuq nar mam tsawrhaq lor aqjeq lor laer nga arlawq. Dawqcawq puq ma maer paq yur arlawq, สวัสดี. Dawqcawq puq ma miqcur arlawq, dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de aqyuif aqnyir deuq arlawq. Arsaq saqlar-eu jawq-aer khawf ngeur-eu ngar aryamq lawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae nymrcif ghaq za-euq lof-aer, aqduimaf-anr bae yawqghaq navluf ya dzawgeuf lof-aer arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer janzif-awr arlawq, Miqyaer aqdui-euq daefzir-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr bifluf-awr nae, aqdui-euq saflar aqdui-euq daefzir heu kakhof ni gharduq, noeqpov ni noeqpar ni gharduq Miqyaer gar mrluf nga laer heu ghaq bifmawf mir-a arlawq. Nawq-euq yawfjir-euq lafkhoer tiqghaq navnav byov-ir taq-euq สมาชิก jawr law maqsiq yawjeq majeq zaqguq, irkanr maqjawr ni lafnyir paw taef-aer can-awr dzaqnyawq dawryaef taq-euq deuq jawr law maqsiq. Khoerdeuq-eu gharduq khawf aqyawfmaf of khof larni Miqyaer gar mrluf mae. Noeqpov noeqpar larni Miqyaer gar mrluf mae arlawq. Aqdui yajanr-eu soe aqbur deqliq nae aer-eu lof-aer, aqyawf pyeuf-eu khoer aqyawf aqma nuijan laer aer-eu khoer arlawq, aqda aqma deuq-or, aqdui-euq nuijan aqyaer huiq-aq, yawqha zaq gharduq guiqlanq shar caw, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq deuq gharduq guiqlanq shar caw-eu heu maqnaqler ni shar caw kar-eu laer heu ghaq bif ma arlawq. Jan-anr jeq-aq, jan arpoeq za-awr jan lof-aer za mae laer heu jir ghaq bif ma arlawq. Teumirnae nymrcif ngamaf-eu aryamq nar jir lar-euq lof-aer arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-awr nae arsaq saq ma nymrcif gharduq nar. Aerkhawf aqyawf mir yawqkhawf nae-aq, yawq mir yawqkhawf รายการ kharjav-eu lof-aer heulof dzoerlar dzoerlar aqyuif aqnyir deuq naeq-aer heulof mawrlar luf mae lawr arlawq. Yaerbof dzawzaq deuq, yaerdawq nar sardawq-eu aryamq nar, nyiq nan ngae mirtsaq nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae navtaq jawr nar yawshuif nyiq ghaq laer parlar mae heulof-aer yurlaf-awr nae heulof-aer ghaq bi yurgeuf lar ma de aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae nymrcif gharduq caw tae naeqlaf-awr nymq-mr keuvni 20 ghaq dzaeqni jawrluf-eu teu guiqlanq huiqma laer heulof-aer ghaq caw bif naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma laer gaqlar mir-a lor mq gaqlar nya jeq laer ngaeq urlef luf-eu teu gharduq khawf guiqlanq huiqma laer aernaeq ma arlawq. Guiqlanq tiqpov shar ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nymrcif ngamaf-euq ghanrcae nawr jawr nae sheuqghae luf ngamaf-anr siqlar mir-a. Haeq ngamaf-euq maernmr cawqdeuq heugar รายการ hmq-anr kharya mawr-eu yawqghaq navluf Miqyaer-or, nuijan aqgeu tiv-anr jawrluf law maqkaq, Yeqsur Kali-or, nawq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae heunav maqtser artiv gorlarni khawf nawr gar mrnaeq laf lawr siq. Hawr-eu ghaqbaq baqluf-awr guv-eu jeq lafkhoer jawrluf gardzaq garkawv ghawqmyani lafkhoer guirdeuv deuvluf-eu jeq jav nar khawf Miqyaer-or, nawq-aq laf-anr anaeq ma de. Nawr cawba-awr nawr sheuqghae naeqlaf. Ngamaf-euq lafkhoer nawq-anr janzif-awr nawq-euq guiqlanq yawdzanr hageuf-awr, nawq naeq-aer tiqtiv saq-ir tiqtiv ngamaf cawqcawq-eu heu artiv gorlar nyani khawf Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Gar hawluf-eu aqyuif aqnyir kanr paw jawr nae hawluf-eu narluf gawrluf-eu deuq jawr nar Miqyaer-or, nawr lavsav taq naeq lawr. Nuisar maqghof ni jawrluf-eu ngeur nar, nuisar of-eu jeq nawr dawv byan naeqlaf Miqyaer-or de. Bawle zale-eu guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof nawr bifnaeq laf. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr-eu guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nymrcif-eu gharduq nar aqyuif aqnyir deuq ngamaf smr ghaq ghawq-ir ma. Ghawq-ir ma de arlawr. Ghaq yalar mir-a de. Aqyuif jeq miqcur bawqtsaeq laer aertaq nga lawr, ghaq zalar mir-a lawr, guiqlanq huiqma arlawr. Aqdui pyaq smr ghaq ghawq-ir ma ma nymrcif gharduq arsaq saq ma. Aqyuif aqnyir deuq yawqha navluf-anr Miqyaer bosav luf arlawr. Miqyaer bosav de. shar tersar nar ngae, Miqyaer-anr byav-awr nae ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq navmaqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawqghaq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khardaef khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq navmaqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur.